Правительствоның 2019 чылдағы пастағы чыылиинда ӧӧн хайығ чонның хорғыс чох чуртазына салылған. 15 кӱн аразына Россияда газ тиріглері чара чачырап, ікі улуғ сай пол парған. 31 декабрьда Свердловск облазындағы Магнитогорск городта пӧзік хадыл тураның пір подъезді пӱкӱле тӱс парыбысхан. Амды Ростов облазындағы Шахта городта андағох хыйал пол парды. Мындағ изі чох киректернең хыйызар пӧгіннең Хакасияда хысхы тус аразына прай газ тиріглерін кӧріп сыныхтабызарға чахығ пирілді чурт хони министерствозына. Правительствоны ідӧк туралар кӧзіткені сағыссыратча, чарым айға 73 ӧрт сығыс парған, читі кізі ӱреен, алты кізі палығлат салған. 2019 чылда ӧрттерні санға алар наа оңдай тоғын сыххан, амды улуғ ниместе от пічікке кирілче. Республика ӱлгӱзі ӧӧн хайығда тутча ідӧк тураларға чылығ пирер тоғысты, чурт хонинда пӧкчең сурығлар кӧп. Сидік парча пістің ниме, Тӧӧ пазында, Бородино аалда, Туйымда, Сорада. Ол ниме, анда улуғ котельнийлер. А ол котельнийлерде тоғындырарға, я, тоғындырча. А ол котельнийлер пӱдірілген полғаннар улуғ тоғынчатхан организацияларға. Ол организациялар чоғылар. А ол котельнийлерде тоғынча чонға, аннаңар анда, хайди тирге, затраты кӧп. Аннаңар оларның харбазығы парча. Правительствоның алнында сағам ікі улуғ пӧгін турча. Пастағызын чыл ахчазын паза аймах пособиелерні тузында тӧлеп одырарға, ікінҷізі хысхыны ипти иртір парыбызарға.